Quotes présente, les cicatrices de la vie saignent encore en silence. Il y a des jours où même le silence fait du bruit, où l'âme ne crie plus. Elle soupire, elle s'écroule, doucement, sans fracas, comme une fleur qui meurt dans un désert où personne ne passe. J'ai appris à parler sans voix, à sourire sans joie, à me tenir debout pendant que tout, en moi, se mettait à genoux. Je regarde les gens, leurs visages sont devenus des masques. Ils te saluent avec des yeux éteints, te parlent avec des cœurs absents. Et toi tu fais semblant de croire qu'ils t'aiment encore. Tu vas bien? Oui, je vais bien. C'est devenu la plus grande hypocrisie quotidienne. Je vais bien, comme un arbre qu'on coupe en silence. Il y a cette fatigue, pas celle du corps, non, celle de l'âme. La fatigue de devoir être fort encore et encore pour tout le monde, d'être le pilier de ceux qui s'effondrent, tout en cachant ses propres ruines. Parfois, moi, j'aimerais juste qu'on me prenne dans les bras, qu'on me dise « lâche prise, pleure, t'as le droit ». Mais les forts ne pleurent pas, les forts encaissent. Ils encaissent jusqu'à ce qu'ils explosent, en silence. Je vis dans une société qui célèbre les apparences, mais méprise la vérité. On meurt à petit feu, mais on like des photos de bonheur empruntées. On partage des citations sur le courage, alors qu'on a peur de nos propres ombres. Est-ce ça, être adulte? Apprendre à mourir lentement sans déranger les autres? Apprendre à porter sa douleur comme un sac à dos invisible pendant qu'on fait rire les autres pour ne pas les inquiéter? Parfois, la nuit, je parle à Dieu, pas avec des mots, avec des larmes, parce que même les prières, parfois, sont trop lourdes à formuler. Je ne dis rien, mon silence suffit. Il entend mes soupirs avant qu'ils naissent. Je n'ai pas besoin de le chercher. Il est déjà là, plus proche que mes propres battements. J'ai compris une chose. Les âmes les plus profondes sont souvent les plus silencieuses. Elles n'ont pas besoin de crier. Elles saignent à l'intérieur. Elles observent, elles ressentent. Et parfois, elles s'éteignent, sans bruit, pendant que tout le monde dort. Ce n'est pas le passé qui fait mal. C'est ce qu'on en garde, les fragments, les restes, les morceaux de nous qu'on n'a jamais réussi à rappeler. Il y a des souvenirs qui viennent sans prévenir. En pleine nuit, en pleine joie, ils s'imposent comme un parfum oublié, comme une chanson qu'on n'a pas choisie. Et tu révises ce regard, cette promesse non tenue, cette main qu'on t'a lâchée quand tu en avais le plus besoin. Les souvenirs, ce sont des prisonniers qu'on nourrit chaque jour sans s'en rendre compte. On pense les avoir libérés, mais ils reviennent, toujours, avec plus de force, plus de détails, plus de venin. Tu te rappelles ce rire, il n'existe plus. Il est mort quelque part entre un « je t'aime » et un « je pars ». Ce qui bénit, ce n'est pas l'absence. C'est la présence d'avant, ce moment figé dans le cœur, où tout était encore possible et où rien n'a été sauvé. Pourquoi tu t'en souviens encore? Parce que l'oubli n'est pas un choix, c'est une trahison que le cœur refuse de signer. Je garde des souvenirs comme on garde des cendres dans une boîte. Pas parce que je suis faible, mais parce que j'ai aimé fort, parce que j'ai cru, parce que j'ai donné sans compter et que j'ai perdu sans prévenir. Et parfois, j'envie ceux qui oublient vite, ceux qui tournent la page sans relire les lignes. Moi, je relis. Bis. Je cherche une faute, un indice. Quelqu'un a choisi qui pourrait me dire « ce n'était pas de ta faute ». Mais peut-être que c'était la mienne. D'avoir cru que certaines personnes étaient éternelles. D'avoir cru que les promesses n'étaient pas des feuilles mortes. Tu sais ce qui rapporte le plus? Ce ne sont pas des larmes, c'est le vide qu'elles laissent après. Et alors, je continue. Avec ce sac invisible, rempli de si, de pourquoi, de j'aurais dû. Je souris à des visages neufs, mais au fond, je vis avec des souvenirs anciens. Il y a des trahisons qui crient, qui explosent, qui claquent la porte comme un orage. Et puis il y a celles qui chuchotent, celles qu'on ne voit pas venir, celles qui arrivent avec un sourire, une main tendue, un regard un peu flou. Tu sais, ces trahisons douces, pas celles qui te tuent. Non, celles qui te laissent vivre, mais autrement, moins entier, plus méfiant. Elles ne brisent pas le cœur, elles le fissurent avec tendresse. Elles viennent de ceux qui disaient « je serai toujours là » et qui, sans bruit, ont appris à ne plus répondre. Elles viennent de celles et ceux qui t'ont applaudi, mais les mains pleines de silence. De ceux qui, quand tu tombais, t'ont dit « lève-toi » sans t'offrir ni épaule ni regard.
Les trahisons douces, c'est ton ami d'enfance devenu une silhouette floue dans un téléphone muet. C'est cette famille qui t'aime, mais seulement quand tu souris, jamais quand tu pleures. C'est ce pays que tu chantes, mais qui ne t'entend pas, qui t'appelle fils, mais ne connaît ni ton nom ni ta douleur. C'est ce professeur qui disait croire en toi, mais t'a oublié dans une pile de copies. Ce frère de sang qui t'envie en silence, cette amante qui t'écoute parler de rêves, pendant qu'elle imagine une autre vie, ailleurs, loin de toi. Ce sont des départs déguisés en présence, des silences trop polis pour être honnêtes, des soutiens qui ne respectent qu'aux jours heureux. Mais tu sais quoi? Ces trahisons-là, ce sont les plus puissantes, parce qu'elles t'apprennent la solitude dans la foule. Elles te forcent à devenir ta propre épaule. Elles t'obligent à marcher sans béquille, à parler à ton reflet, à écrire quand personne ne te lit. Et un jour, tu deviens cette personne rare, celle qui n'attend plus rien, mais donne quand même. Celle qui a tout perdu, mais marche encore droit. Celle qui sait que l'amour ne s'explique pas et que le vrai respect ne fait pas de bruit. Alors tu pardonnes, pas pour eux, pour toi, pour ton sommeil, pour ta paix. Tu pardonnes comme on ferme un livre, pas parce qu'il est beau, mais parce qu'il t'a appris. On ne quitte jamais vraiment sa patrie, même quand on part, même quand on oublie, même quand on prétend ne plus y penser. Elle reste là, collée à la peau, comme une chanson qu'on connaît par cœur mais qu'on ne chante plus, comme un goût d'enfance au fond de la gorge. Mais parfois, c'est la patrie qui nous quitte. Ce n'est pas un exil, ce n'est pas une guerre. Non, c'est plus lent, c'est plus perfide. C'est quand la patrie ne te reconnaît plus, quand elle change de visage, quand elle vend ses rues, ses rêves et ses enfants au plus offrant. Tu marches dans ces ruelles et tu sens que les murs ont oublié ton prénom, que l'air n'a plus ton odeur, que la terre a été retournée par des mains étrangères, ou pire encore, indifférentes. Tu cries « Mère !» et elle te répond avec l'écho d'un silence administratif. Tu tends à ta carte d'identité, mais c'est ton identité que tu perds. Tu te sens apatride dans ta propre maison, comme un enfant que l'on regarde comme un étranger. Et pourtant, tu l'aimes. Tu l'aimes encore. Tu l'aimes toujours. Tu l'aimes même quand elle te laisse dehors. Même quand ses drapeaux ne couvrent plus vos blessures. Même quand ses hymnes ne parlent plus de toi. Tu l'aimes parce que tu as grandi dans ses bras, même si elle t'a souvent giflé. Parce que tu as chanté ses louanges, même la gorge nouée. Parce que chaque coin de rue porte un souvenir, une première fois, une promesse. Mais l'amour n'est pas aveugle. Tu vois ses cicatrices, ses mensonges, ses trahisons. Tu vois ses enfants partir, ses vieux mourir seuls, ses promesses fanées. Et parfois tu te demandes si ce n'était pas mieux ailleurs, si l'herbe n'est pas plus verte au-delà des frontières. Mais non, ce que tu cherches ailleurs, ce n'est pas un pays, c'est une patrie, une vraie, une qui prend soin de ses enfants, une qui ne laisse personne tomber, une qui mérite qu'on meure pour elle, ou mieux encore, qu'on vive pour elle. Et alors tu rêves, pas de fuite, mais de retour, pas vers un endroit, mais vers une idée. Tu veux rebâtir la patrie, pas celle des cartes, mais celle des cœurs. Tu veux la reconstruire avec des mots, avec des gestes, avec des poèmes. Tu veux dire aux autres, restez, luttez, aimez-la même quand elle fait mal, aimez-la pour ce qu'elle peut être. Parce qu'au fond, la patrie perdue n'est pas celle qu'on a quittée, c'est celle qu'on n'a pas encore inventée. L'espoir, ce n'est pas une lumière, c'est une braise. Elle ne flambe pas, elle ne s'impose pas. Elle couve, là, sous les cendres du quotidien. Sous les déceptions, les trahisons, les nuits blanches, les révoltes silencieuses. Elle y assistera. Elle veille. Tu la crois morte, mais elle est vivante. Tu la piétines, elle se cache. Tu l'ignores, elle murmure. Tu pleures, et elle te répond. Car l'espoir, ce n'est pas de croire que tout ira bien. C'est de continuer, même quand tout va mal. C'est de construire une maison en plein tremblement de terre. C'est d'aimer en plein champ de ruines. C'est de rire à l'enterrement de tes illusions, non par folie, mais par foi. Tu as vu l'amour mourir, et pourtant tu continues d'aimer. Tu as vu des peuples s'endormir, et pourtant tu continues de rêver. Tu as vu des trônes tomber, des idoles pourrir, des slogans devenir absurdes. Et pourtant, chaque matin, tu ouvres les yeux. Et ça, c'est un miracle. Car tant qu'il y a une main tendue, il y a une cause. Tant qu'il y a une voix, même tremblante,
il y a une vérité. Tant qu'il y a un pas, même chancelant, il y a un chemin. Et toi, tu es ce feu. Toi, tu es cette flamme minuscule que personne ne remarque, mais qui, dans la nuit, suffisent à orienter ceux qui n'ont plus de boussole. Ne doute jamais de la puissance d'un feu calme. Il n'éblouit pas, il éclaire. Il ne rugit pas, il réchauffe. Il ne détruit pas, il se transforme. Alors garde ce feu, protège-le, même quand tout s'effondre autour, même quand personne ne croit plus en rien. Et ce jour-là, tu ne diras pas « je vous l'avais dit », tu souriras et tu ajouteras un peu de bois sur le feu. Chaque vie est une scène, à chaque regard, une réplique, chaque silence, un aveu. Et toi, tu es l'acteur qui n'a jamais eu de doublure. Tu as joué ton rôle sans filet, sans répétition, sans applaudissement. Tu as aimé sans script, souffert sans projecteur, ri sous les teintes d'un monde trop pressé pour comprendre la beauté du vrai. Mais vient toujours ce moment. Le rideau se prépare à tomber. Pas la mort, non, mais ce moment étrange où tu sens que quelque chose se ferme en toi et qu'une autre, plus vaste, s'ouvre. Tu te tiens là, au bord de ton propre théâtre. Tu regardes les visages qui t'ont entouré. Certains n'ont pas applaudi, d'autres t'ont hué, certains t'ont quitté à l'entracte, d'autres sont restés jusqu'à la fin, en silence, les yeux pleins de reconnaissance. Et tu comprends enfin que tout ce que tu as traversé avait un sens. Pas un sens logique, un sens poétique. Les blessures étaient des ouvertures, les absences des respirations, les départs des renaissances. Et les silences, oh les silences, des musiques que seule ton âme pouvait entendre. L'acte final n'est pas une fin, c'est une offrande. C'est là que tu tends la main, non plus pour recevoir mais pour transmettre. Un mot, un regard, un poème. Quelqu'un a choisi qui reste. Quelqu'un a choisi qui sauve. Tu n'es plus seulement un acteur. Tu es devenu mémoire, souvenir, tracé. Et quand tu quittes la scène, tu ne partiras pas avec fracas, mais avec une lueur dans les yeux, comme un feu qui ne s'éteint pas, mais qui se transmet. Et puis, le silence. Pas celui des cimetières, ni celui des adieux brusques. Non, un silence ancien, dense, lumineux. Le silence d'après la tempête, quand la mer reprend son souffle et que l'oiseau blessé ose à nouveau battre des ailes. Tu regardes en arrière et tu ne vois plus des douleurs, tu vois des preuves, des marques, des balises dans la nuit que tu as traversée. Tu repenses aux amours éphémères, aux mains lâchées, aux serments trahis, aux terres natales devenues étrangères. Et pourtant, malgré tout, malgré eux, malgré toi, tu es resté debout. Pas fier, pas glorieux, mais debout, humain, avec ton cœur qui bat encore malgré les fissures, malgré les départs, malgré les illusions effondrées comme des cathédrales sous la pluie. Et dans ce silence, tu entends quelque chose, une voix peut-être, ou juste une sensation. Quelqu'un a choisi qui te dit « ce n'est pas la fin, ce n'est jamais la fin ». Parce qu'il y aura d'autres aurores, d'autres erreurs, d'autres rendez-vous inattendus sur les bancs de la vie ou au détour d'un souvenir. Parce qu'un cœur qui a aimé, un cœur qui a souffert, un cœur qui a espéré est un cœur qui laisse une trace. Et toi, tu laisses la tienne. Pas sur les murs du monde, mais dans les âmes de ceux qui t'ont aimé en silence. Ceux que tu ne connaîtras jamais, mais qui un jour entendront ton écho et comprendront qu'ils ne sont pas seuls. Et puis, le silence. Mais un silence habité, rempli de toi, rempli de vie. Merci d'avoir pris le temps de regarder cette vidéo. N'oubliez pas de liker, de partager et surtout de s'abonner. À bientôt et bye bye.